Tunggu bentar, gue coba telepon si Udin. Halo, gua di parkiran. Kenapa? Ya udah, gua langsung ke sana. Bos mau kemana? Ada urusan penting. Mak, Kenapa sih? Ada apaan? Anu mak, ojek, Bang Ojak kenapa, Mas Pur? Iya, lakinya anak gua kenapa? Ojek ditangkap polisi mak. Aduh, ditangkap di mana? Di deket pangkalan. Ojek diajakin ngobrol, terus dibawa. Ma, Bang Ojak, Ma. Aduh, tenang dulu, kenapa sih, Tat? Ih, mendingan lo telepon laki lo, tanya kenapa bisa ditangkap sama polisi. Iya, Ma. Ayo. Angkat apa? Dari Tati, be, bininya Ojak. Gua bilang angkat. Ini saya udah angkat. Maksud gua, lu ngomong halo, halo gitu. Halo? Ini saya Salim. Tadi si Ojak ngecas HP di sini, terus ketinggalan. Kenapa? Ojak ditangkap polisi. Aduh. Iya. Iya, Ojek ditangkap polisi. Iya, Beh. Kata Tati bininya Ojak. Aduh, bagaimana ya? Bagaimana? Lu pakai nanya gua? Ah, udah. Gua ya bingung. Jadi HP laki lo ketinggalan di warungnya si Salim? Iya, Mak. Ya Allah, Tati. Tuh laki lu ada-ada aja ya. Kalau kagak kena penyakit aneh-aneh, ini ditangkap polisi. Mak pusing, Tat. Mak, Mak tenang aja ya. Kalau Mak pusing, nanti sakit. Betul? Hah, Mbak Yanti, lakinya Tati lagi ditangkap polisi. Emak sama Tati mana bisa tenang. Lu mau kemana? Mau nyari Bang Ojak di kantor polisi. Hujan di pinggir sungai Serayu. Lagu apa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, Ari Babe sudah tahu belum? Tahu apaan? Ele ele Mas Ojak ditangkap polisi. Emang apa? Saya juga nggak tahu, Beh. Yang pasti Mas Ojak sudah melakukan kejahatan. Kalau enggak, Beh, mana mungkin Mas Ojak ditangkap polisi? Edi, gua kenal bener si Ojak dari orok. Dia kagak bakalan macem-macem. Apalagi sampai berurusan sama polisi. Sendirian aja, cuy. Tis, Ojak ditangkap polisi, Tis. Masya Allah, Pur. Kamu jangan bercanda. Siapa yang bilang Ojak ditangkap polisi? Beneran, Tis. Gue ngeliat dengan mata kepala gue sendiri, Tis. Ada dua polisi pakai motor, ngobrol, terus Ojak dibawa. Cuy, coba tanya polsek terdekat aja. Ojak dibawa kemana dan kenapa? Kalian berdua nggak berani, cuy. Lo berani, John? Enggak. Ele ele, Beh. Mobilnya belum laku ya? Belum, Di. Tapi udah ada yang minat sih. Oh, siapa, Beh? Nurmala, bininya Sopyan. Iya, mumpung gue inget, lu sama si Tisna kapan mau nempatin kontrakan? Ya nanti, Beh. Saya nanya-nanya dulu sama si Tisna. Iya. Tat. Mau kemana lu? Mau ke kantor polisi, Be. Bang Ojak ditangkap polisi. Bang Ojak. Tuh kan benar. Babe nggak percaya sama saya sih. Enaknya gimana ya, Di? Buat ngebantu si Ojak. Saya juga bingung, Beh. Apalagi saya kalau ketemu polisi teh takut, Beh. Gue juga, Di. Aku heran sama kalian berdua, cuy. Temen lagi susah, malah diam-diam aja. Mau kemana, cuy? Perut saya mules, John. Kalau lagi panik kayak begini, emang suka begini, John. Aduh. Berangkat. Mules juga. Gue lapar, belum sarapan. Bang Salim, Ya, Tat. Tati mau ngambil HP-nya Bang Ojak. Oh, iya nih. Bang Salim temenin Tati ke kantor polisi ya, ngeliat Bang Ojak. Aduh, gimana ya? Warung gua kagak ada yang jagain, Tat. Tunggu bentar, gue coba telepon si Udin. Halo. Gua di parkiran. Kenapa? Ya udah, gua langsung ke sana. Bos mau kemana? Ada urusan penting. Ya udah, tapi Tati sama Bang Udin naik apa? Aduh, naik apaan ya? Tis! Ada apa Bang Salim? Si Tati sama si Udin minta dianterin ke kantor polisi. Saya kan cuma sendirian, Bang. Masa bonceng bertiga? Iya ya. Ada teman lu. Pur, Kenapa? Kok Tati sama Bang Udin mau ke kantor polisi nyari ojek? Saya sama kamu diminta nganter sama Bang Salim. Situ kenapa, Det? Gue lagi pusing, mikirin yang mau beli mobil babe. Emang belum dapet pembelinya? Belum. Ya memang nggak mudah, Det, jual mobil. Apalagi yang punya mobil nggak ngerti soal mobil. Lu nyindir gua. Enggak. Kok Bang Udinnya lama, Bang Salim? Iya nih. Gua telepon aja lagi dah. Maaf, gua baru mau jalan. Gua tadi kebelet. Pulang dulu buat store. Bro, Kas. Gua ada kerjaan nih buat lo berdua. Mau kagak? Kerjaan apa, Det? Lu berdua tolong jualin mobil babe gue ya. Oh, boleh. Tapi yang penting komisinya dulu berapa? Iya, Det. Komisinya berapa dulu? Jangan lagi ntar laku, kita kagak dapet. Kan rugi. Nah, itu dia. Maaf, gua telat. Ya udah sana cepetan berangkat. Kita kemana dulu, Bang? Kita.